voici maintenant le temps de présenter le prochain invité qui s'appelle Mario Pelletier. C'est un écrivain, critique littéraire, historien et journaliste qui a écrit des essais, des romans, des poésies. En tout, il a publié une quinzaine de livres. Mario Pelletier est reconnu comme l'un des pionniers du cyberjournalisme au Québec, lui qui a lancé en 1996 le quotidien d'information techno Multimédium. C'est un site qui a joué d'une réputation enviable dans le monde francophone avant d'être intégré au portail Canoë de Québécois. Son prochain recueil va paraître aux Écrits des Forges en septembre. Je vous demande d'accueillir s'il est prêt. Est-ce qu'il est là, Mario? Ah, il est juste devant moi. Alors, Mario Pelletier, je vous demande de l'accueillir bien fort. Merci. Merci beaucoup, Vincent, pour cette présentation. Et merci beaucoup, Fulgence, de cette invitation. Et merci à vous tous d'être venus ici dans ce beau jour de soleil, malgré dans cet antre obscur. Pas si obscur, quand même, c'était bien éclairé. Et je vais vous lire ici quelques extraits de mon prochain livre, un recueil qui va paraître aux Écrits des Forges sous le titre « Le souffle de l'Apocalypse ». Le dernier hiver. Un jour, bientôt, qui sait, quand les airs seront sans oiseaux et les arbres décapités, quand nous serons exilés du soleil, cherchant un dernier souffle dessus la terre, mer morte, avec des mots qui n'auront plus d'écho. Cet hiver nous saisira tout vif et n'en finira pas. Gel mortel, air toxique, voix et vols cassés, plus de paroles, plus de chants. Nos esprits foudroyés avec les arbres morts, nous marcherons sourds, aveugles, sans ressort, zombies errants, déracinés, décérébrés, traînant des restes de survivance agonique à travers des trous noirs de passé dévasté. Errance d'amnésique en pays aboli, reste d'ego errant vers l'océan noir. C'est nous, c'est moi, déjà. J'avance en terre de tragédie étouffée, je marche à pas lourd, le cœur à l'envers, sur des tessons de mémoire hurlante, m'enfonce dans la foule robotisée, sous les tribunes des décerveleurs hilars. La stridence infinie du cyberespace me frappe d'effroi et d'absurdité incommensurable. J'entrevois cyborgs et androïdes rêvant de femmes silicone en des hawaïs de silice et de plastique, bavardant multilingues en code machine dans les abris souterrains de l'hiver nucléaire, programmant la mort des derniers humains. Tant de sécheresse, mon âme déshydratée, saumon désamouré des frayères perdues, remontons à la source natale. Remonter en pays aboli. Parfois et de plus en plus, je remonte à monde où je suis venu, loin, très loin, dans des espaces évanouis, par-delà Kamouraska et Témiscouata, vers les ancrages profonds du cœur. À contre-champ des années, en long travelling, je remonte, par monts de granit et de pruche, désamé au diable vert, en des forêts revêches d'anti-mémoire, sous des éboulements d'images de désolation immémoriale. Ma tête bûcheuse d'archives ligneuses, dans la dessouche noire d'arrière-pays, sous les abattis d'automne rouge, fruste fardoche de mots revêches, sacre qui claque dans l'air cru, flambée d'ivresse et de colère mêlée, air d'harmonica dans le serein des brunantes,
éclat de voix, éclair de sourire aimé, filantes étoiles de ciel aboli. Et le halètement sans fin des agonies dans l'enfilade des chambres où les morts se succèdent, visages s'estompant un à un dans les miroirs en abîme des décennies. Et moi, remontant, de traverse en trébuche, avançant, recru, navré, à travers cendres et poussières, dans les strates accumulées des gisants. Je remonte en moi disparu. Je remonte aux jours de gel et de fièvre, dans la maison de bois craquant, sous la poigne des saisons dures, quand la simple annonnait les saintes écritures et le nordais hurlait l'épouvante aux fenêtres. Bousculade d'images en rafale, mots échevelés dans la tête de l'enfant fiévreux, son regard emporté dans les poudreries de neige soleil qui soufflaient des patineurs fantômes en virevolte sur le lac. Son esprit lancé au large, à la drave de tous les désirs, coureur des bois de fées, happé en chasse-galerie de cauchemars, quand les tableaux du catéchisme illustré pointaient l'heure arrêtée de l'enfer éternel. Dans les vapeurs du gel au-dessus des lacs, flottaient des spectres difformes et d'immenses gémissements du fond des solitudes montaient, chants fantômes des tribus millénaires, Micmac et montagnais, dont les os avec les roches saillaient sous le soc des pionniers laboureurs. Et grand-mère filait le soir, chansons et Catalogne, pour garder chaud l'espoir, pour tenir loin l'effroi. Car toujours, la déchirante nuit originelle, cette nuit d'encre rougie de sang, qui donc entend leurs cris entre quatre murs bruts d'un pays perdu, dans le grésillement des ondes radio portant les nouvelles de guerre et de paix sous les retombées de la bombe absolue. L'empreinte des morts pulvérisées sur les murs d'Hiroshima, comme l'empreinte en lui de la mère disparue. Lui, entre mort et vie, tout bleu et révulsé, à côté de sa mère déjà passée. La chambre s'étrangle et les murs saignent. Tout ce qui peut crier hurle. Tous les chiens, tous les loups, tous les coyotes et les huards qui lamentent lugubres sur les lacs, en écho répercuté dans les solitudes, réverbéré à l'infini, dans le cerveau abyssal des temps. La mer qui a perdu le souffle, et lui qui le happe à douleur, la peine née, lui qui sera moi, l'endeuillé de naissance, la mère à jamais.